mah tidak ada yang direpotkan, Kum. Malah saya teh merasa terpanggil. Ini kan musola di bulan Ramadan. Saya juga mau cari pahala, Kum. Sudah tunggu saja. Iya, Kang. Tapi, makasih, Kang. Sama-sama, Kum. Tunggu ya. Sahur, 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 sahur. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas shalah. Hayya 'alas shalah. Hayya 'alal falah. Hayya 'alal falah. As-salatu 'ainun minan nawm.
As-salatu khairun minan naum. Allahu Akbar. Allahu Akbar. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabba hadhihi da'wati tamah wa salatil qa'imah ati sayyidana Muhammadanil wasilata wal fadilah wa sarba wa darajatan la'aliyatar rafi'ah wa ba'asu maqama mahmudanil ladzi wa'ada innaka la tukhliful mi'ad. Kalau bisa diusahain secepatnya ya, Pak. Terima kasih, Pak. Assalamualaikum. Hari Minggu, Pak. Teknisnya nggak ada yang bisa datang. Ya, telepon yang lain. Teknisi kan banyak. Iya, Pak. Sobri cobanya. Ica, Iya, Cici. saya semalam gak bisa tidur. Kamu ngoroknya kenceng. Udah gitu tidurnya nendang-nendang Cici lagi. Kamu sebaiknya cari kamar lain aja. Kok mendadak sih, Cek? Kemarin kan kita udah sepakat. Satu kamar dibiar berdua. Itu kan waktu Cici belum tahu kalau kamu jorok. Kalau tahu dari awal sih, Cici mana mau. Sampah kok dikumpulin di kamar, bukannya dibuang. Giliran susah aja. Nggak ada yang mau numpangin Ice. Awas aja kalau misalnya nanti Ice menang undian. Banyak duit. Pasti banyak yang mau tinggal sama Ice. Telepon Kang Barnas apa jangan? Kalau ditelepon yang mengerti listrik cuman Kang Barnas. Tapi Pak Ustadznya marah kalau Kang Barnas yang membetulkan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kum, ini teh saya, Barnas. Iya Kang Barnas, ada apa? Kum, itu listrik musola sudah dibetulin belum? Belum. Kum, itu harus segera dibetulin. Itu menyangkut umat. Kang Barnas tahu dari mana listrik musola padam? Ya ada yang kasih tahu, Kum. Ya sudah, nanti siang saya akan ke Ciraos. Jadi bisa saya langsung benerin itu listrik musola, ya? Tidak usah Kang, takutnya merepotkan Akang. Kum, ini mah tidak ada yang direpotkan, Kum. Malah saya teh merasa terpanggil. Ini kan musola di bulan Ramadan. Saya juga mau cari pahala, Kum. Sudah tunggu saja. Iya Kang. Tapi, makasih Kang. Sama-sama, Kum. Tunggu ya. Sama, Pak. Nggak ada. Malam ini gelap lagi dong. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Met, itu listrik musola bagaimana? Ini lagi diusahain, Sua. Udah Sobri telepon, Mak. Yang namanya hari Minggu, pada nggak bisa libur. Oh, ya udah kalau begitu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Enak saja nanya-nanya, dengar tahu orang lagi susah. Saya dengar, Met.
Ya bagus lah kalau denger. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Udah Pak.